Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Wa faraiduhu arba'atu asya'a, dan bermula segala fardunya tayamum itu empat segala perkara. Fardu tayamum ada empat. Ahaduha, bermula salah satunya empat. An-niyatu, niat. Yang pertama itu niat. Wa fi ba'di nusakhil matni arba'u khisalin. Dan sabit pada sebahagian niskhah matan itu empat segala perkara. Pada sebahagian niskhah yang lain bukan arba'atu asya'a tapi arba'u khisalin tertulisnya. Niatul fardhi, mana aja empat niat fardu. Ini yang pertama fardu tayamum, yaitu harus ada niat. Fa inna wal mutayammimu farda wa nafla, maka jika diniat oleh orang yang tayamum akan fardu dan sunan, istabahahuma, niscaya dibolehi hanya niat akan keduanya fardu dan sunat. Awil farda faqat, atau akan fardu aja, istabaha mahun nafla, niscaya dibolehi niat besertanya fardu akan sunat. Wa salat al-janazati aidan, dan akan salat janazah pula. Awin nafla faqat, atau diniat ianya orang tayamum akan sunat aja, lam yastabih mahul farda, niscaya tidak diboleh ianya niat besertanya sunat akan fardu. Wa kadza law nawa salata, dan demikian lagi sekira diniat ianya orang yang tayamum akan salat. Ini empat macam surah, empat macam penjelasan tentang niat. Jika orang yang tayamum, dia tayamum untuk mengerjakan fardu beserta sunat, boleh mengerjakan keduanya fardu dan sunat. Jika dia niat tayamum cuma untuk fardu, boleh juga mengerjakan beserta sunat. Dan boleh juga dikerjakan beserta salat jenazah. Tetapi jika dia tayamum untuk mengerjakan suatu sunnah, itu tidak boleh dikerjakan tayamum tersebut untuk mengerjakan fardu. Demikian lagi jika dia niat salat secara mutlak, dia melakukan tayamum untuk melaksanakan salat, maka tayamum tersebut tidak boleh dikerjakan untuk mengerjakan salat fardu. Wa yajibu karnu niyati tayammumi binaqli turabi lil wajhi wal yadaini, dan wajiblah menyertai niat tayammum dengan pindah tanah bagi muka dan dua tangan. Wastidamatu hadhihi niyati ila masih syai'in minal wajhi, dan wajiblah berkekalan ini niat hingga menyapu sesuatu daripada muka. Ini hukumnya wajib. Niat yang kita lafazkan di dalam hati harus berbarengan dengan waktu nakal tanah bagi muka, dan berkekalan niat tersebut hingga tanah tersebut menyentuh juduk daripada muka. Ini hukumnya wajib. Jika tidak berbarengan dengan nakal tanah dan tidak berkekalan niat hingga tanah menyentuh muka, maka niatnya tidak sah, otomatis harus diulangi, otomatis tayamumnya tidak sah. Walau ahdasa ba'da naqli turabi lam yamsah bidzalika turabi bal yanqulu ghairahu. Dan sekira berhadas ianya seorang sesudah nakal tanah, niscaya tidak disapu ianya seorang dengan demikian tanah, tetapi dinakal ianya seorang akan selainnya tanah. Ini penjelasan tadi juga, yaitu karena wajib menyertai dan berkekalan hingga menyentuh muka, maka sekira seorang sesudah nakal dia berhadas dan belum sampai tanah tersebut menyentuh sesuatu daripada muka, maka tanah tersebut tidak boleh dipakai lagi untuk tayamum, tetapi harus diganti dengan tepukan yang lain. Walau ahdasa ba'da naqli turabi, dan segera berhadasnya seorang sesudah nakal, sesudah pindah tanah, niscaya lam yamsah, niscaya tidak disapu ianya seorang bidzalika turabi dengan demikian tanah, bal yanqulu ghairahu, tetapi dinakal dipindah hanya seorang akan selainnya tanah. Ini
masih penjelasan wajib menyertai niat dengan nakal dan berkekalan niat hingga menyentuh sesuatu dengan muka. Maka penjelasannya sekira seseorang sudah menakal memindah tanah tetapi belum menyentuh muka, dia langsung berhadas, maka tanah tersebut jangan dipakai untuk menyapu muka, tetapi dibuang dan dinakal tanah yang lain. Wasani wasalisu mashul wajihi wa mashul yadaini ma'al mirfaqaini. Dan bermula yang kedua dan yang ketiga itu menyapu muka dan menyapu dua tangan beserta dua siku. Ini fardu tayammum yang kedua dan yang ketiga, yaitu menyapu muka dan menyapu dua tangan hingga dua siku dengan tanah. Wa fi ba'di nusakhil matni ilal mirfaqaini, dan sabit pada sebahagian nuskah matan ilal mirfaqaini hingga dua tangan. Ini ibarat pada nuskah yang lain ibaratkan dengan ila. Di sini diibaratkan dengan ma'a. Wa yakunu masuhuma bidarbataini, dan adalah menyapu keduanya muka dan dua tangan itu sabit dengan dua kali tepuk. Ini tidak boleh tidak, mesti dilakukan dua kali tepukan tanah untuk menyapu muka beserta menyapu dua tangan hingga ke siku. Walau wada'a yadahu ala turabin na'imin, dan sekira diletak ianya orang yang tayammum akan tangannya orang yang tayammum di atas tanah yang halus, fa'alaka biha turabun, dan lengket dengannya letak tangan oleh tanah, min ghairi darbin, daripada selain tepuk, kafa, niscaya memadai ianya demikian. Ini penjelasan yang tadi, yaitu mesti dengan dua kali tepuk, tidak mesti, yang penting dua kali nakal tanah. Sebab yang tadi tidak boleh tidak, wa yakunu masuhuma, adalah sapu keduanya itu sabit dengan dua kali tepuk. Itu bukan syarat mutlak, tapi yang penting dilakukan dengan dua kali nakal tanah. Jika tidak ditepuk tapi cuma diletakkan, boleh juga. Warabi'u tartibu, dan bermula yang keempat itu tertib. Fardu tayammum yang keempat itu tertib. Fayajibu taqdimu mashil wajhi, maka wajiblah dahulu sapu muka, ala mashil yadaini, di atas sapu dua tangan. Sawaun tayammama an hadasin asghara atau akbara, bersamaan di tayammum yang seorang daripada hadas kecil atau besar. Walau taraka tartibah lam yasihha, dan sekira ditinggal ianya seorang akan tertib, niscaya tidak sah ianya tayammum. Ini fardu yang keempat, yaitu tertib. Pengertiannya, maka wajib mendahului menyapu wajah, menyapu muka di atas daripada menyapu dua tangan. Baik itu dia tayammum untuk hadas kecil atau untuk hadas besar. Jika tidak ada tertib, maka tidak sah tayammum. Wa amma akhdhu turabi lil wajhi wal yadaini fala yushtaratu fihi tartibun, dan adapun bermula mengambil tanah bagi muka dan dua tangan itu niscaya maka tidak disyaratkan padanya ambil tanah akan tertib. Pada nakal tanah tidak disyaratkan tertib, tetapi tertib disyaratkan pada sapu. Pada menyapu muka mesti didahului menyapu muka di atas dua tangan. Itu yang fardu tayammum. Sedangkan nakal tanah tidak disyaratkan tertib. Falau daraba biyadaihi daf'atan ala turabin, dan sekira ditepuk ianya orang tayammum biyadaihi dengan dua tangannya orang yang tayammum, daf'atan akan sekali dafa' ala turabin di atas tanah. Wa masaha biyaminihi wajhahu, dan disapu ianya orang yang tayammum biyaminihi dengan kanannya orang yang tayammum, wajhahu akan mukanya orang yang tayammum. Wa biyasarihi yaminahu, dan dengan kirinya orang yang tayammum akan kanannya orang yang tayammum. Jaza, niscaya boleh ianya demikian. Ini karena tadi tidak disyaratkan bagi nakal tanah tertib, maka sekira sekali tepuk, sekali dafa' dua tangannya, yang sebelah kanan dipakai untuk menyapu muka, yang sebelah kiri dipakai untuk menyapu tangan sebelah kanan, maka hukumnya boleh.
Wa sunanuhu ay tayammumi salah satu asya'a, dan bermula sunatnya tayammum, artinya tayammum itu 3 segala perkara. Wa fi ba'di nusakhil madani salasu khisalin, dan sabit pada sebahagian naskah matan itu 3 segala perkara. Sunat tayammum ada 3, pada sebahagian naskah yang lain bukan salah satu asya'a tapi salasu khisalin. Ini beda ibaratnya. At-tasmiyatu mana aja 3? Baca bismillah. Wa taqdimul yumna, dan mendahului kanan, dan dahulu kanan, minal yadaini, daripada dua tangan, alal yusra, di atas kiri, minhuma, daripada keduanya dua tangan. Wa taqdimu a'lal wajhi, dan dahulu atas muka, ala asfalihi, di atas bawahnya muka. Wal muwalatu, dan muwalat. Wasabaka maknaha fil wudu'i, dan terdahululah maknanya muwalat pada wudu. Ini 3 sunat wudu. Yang pertama membaca bismillah, yang kedua mendahului kanan di atas kiri, iaitu mendahului tangan kanan di atas tangan kiri, mendahului wajah sebelah atas daripada sebelah bawah. Sunatkan waktu menyapu muka disapu sebelah atas terlebih dahulu, dan disunatkan dilakukan dengan cara muwalat, dengan cara beriring-iring. Ini makna muwalat sudah dijelaskan oleh musannif pada fasal wudu. Baqiya li tayammumi sunanun ukhra madhkuratun fil mutawalati, dan kekal bagi tayammum oleh beberapa sunat yang lain yang disebutkan di dalam kitab yang panjang lebar penjelasannya, di dalam kitab mutawalat. Minha, sebahagian daripadanya sunnah yang lain, nad'ul mutayammimi khatamahu, itu dicabut oleh orang yang tayammum akan cincinnya orang yang tayammum, fi darbatil ula, pada tepukan yang pertama. Amma saniyatu, dan adapun bermula yang kedua, fayajibu nad'u khatami fiha, maka wajiblah cabut cincin padanya yang kedua. Ini di sini sunat tayammum cuma dijelaskan, cuma ada 3, tapi masih ada beberapa lagi sunat tayammum yang disebutkan di dalam kitab mutawalat. Di sini syarah menyebutkan satu, yaitu sunat tayammum juga, yaitu mencabut cincin pada tepukan yang pertama. Sedangkan pada tepukan kedua hukumnya bukan sunat tapi wajib mencabut cincin pada tepukan yang kedua. Inilah insya-Allah kita padai di sini dulu. InsyaAllah akan kita sambung pada sesi berikutnya. Wallahu a'lam. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.